Бог любить відношення. Бог любить стосунки і любить углублену дружбу з людьми і любить глибоку дружбу з людьми. Біблія однакова для всіх. Біблія однакова для всіх. Це принципи для всіх. Це принципи для всіх. Но рівень дружби з Богом Але рівень дружби з Богом апредиліть вызначить, насколько то, что здесь, на скольки то, что тут, станет реальностью, станет реальностью в твоей жизни, в твоем ужитии, будь другом Божьим, будь другом Божьим, означает, это означает Божьим благословением, Божьим благословением, приходит на тебя, приходит на, на тебя, детей, на детей, на внуков, на онуки, и тогда уже, и так далее, бесконечно, несконченно, это самое глубокое отношение с Богом, которое ты можешь иметь. Это наихлбщее стосунки з Богом, які ти можеш мати. І ти теряєш дружбу з Богом. Якщо ти втрачаєш дружбу з Богом, ти багато втратив.